Hey guys, welcome back to my YouTube channel. So dari ini aku bakal kasih tahu oleh-olehku dari Puncak. Jadi tuh ada yang bawain oleh-olehnya, pokoknya satu. Oke, ini tuh cuman ada satu, itu tuh gede banget, jumbo banget dan berat banget. Oke, jadi langsung aja kita buka. Skip started. Sorry banget kalau ada suara ya. Lagi maghrib sih guys sekarang. Ini jadi langsung kita buka. Coba ya. Ini aku tanpa ngeliat. Coba. Apa nih? Ini sendal nipis, enteng banget. Oh ini dia. Oh ini sendal kayak kamar gitu guys. Sorry nggak sopan ya. Enteng banget. Pakai tuh. Oke, next selanjutnya. Oh my God. Selai apa namanya? Selai pisang. Aku suka banget sama selai pisang, tapi nggak bisa dibuka. Ntar aja aku buka. Itu selai pisang tuh enak banget ya. Aku terusin lagi. Next. Oh my God, ini Topika FKDM. Itu sesuatu ya barangnya, jadi aku lihat aja lah bawah. Ini berantakan banget sih. Oh my God, ini apa nggak tahu aku namanya. Ini aku juga doyan banget. Itu kayak mentega-mentega gitu. Pokoknya aku doyan. Mau makan tapi ntar aja lah. Next, udah nggak ada lagi. Meja kosong. Dan ini aku nggak tahu. Langsung pakainya tuh. Oh my God. Ya Allah, ada plastik lagi. Ini oh my God, ada squishy. Ada squishy juga. Wow, squishy lagi. Ini squishy-nya namanya apa ya? Ini pacing guys namanya. Oh my God. Bajing. Ya bajing tupai. Sorry tadi ada suara. Oh my God, dia tuh slow banget. Slow banget. Oh my God, dia tuh jumbo banget. Pakai dia kayak gini ya guys. Aku juga aneh. Oh my God, ada panda. Soft banget. Slow banget. Slow banget. Ada satu lagi. Oh my God. Ini namanya Sugar Sweetie guys. Slow banget. Pasti kalau udah kelihatan slow banget, ini pasti slow. Jadi aku nggak keluarin dari packagingnya dulu, ntar aku bakal ngasih tahu squishy haulnya. Jadi tuh banyak banget, ada squishy, ada selai pisang, ada sendal jepit, ya buat sendal kamar, ada topi, ada ini yang tadi.
Oke guys, thank you for watching this video. Jadi segini aja video oleh ya oleh-olehnya, dapat oleh-oleh dari Puncak. Dan jangan lupa like, comment, share, and subscribe kalau kalian suka, karena tuh butuh perjuangan. Oke, bye.